A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo nzuonx daaih duqv gapv zunv yiem naaiv porv mengh Ging-Sou, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie se Zeux Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx maaih qangx duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo jiez gorn porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou yiem naaiv Laauc Yaangh Sou orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih porv duqv naaiv yiemc Ging-Sou mengh nyei nqaengc nyei, bun muangx nyei mengh baeqc yaac bieqc hnyouv yaac haih ei jienv zoux. Bun yie mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim yaac souv wuonv taux Ziouv aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou yiem da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Yiem da'luoqc zaang jiez gorn se benx da'nyeic douc, da'nyeic douc Ging-Sou. Da'yietv douc se yiem da'yietv zaang mingh taux da'hmz zaang. Yiem naaiv mbuo mangc taux qorng jiez gorn paan-pei diqv dien jiex daaih mbuo mangc daaih nyei. Liuz cingx daaih aengx jiez gorn bieqc yiem da'yietv yiemc orqc, Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc. Ih zanc mbuo mangc taux qorng ndaangc. Da'yietv norm hoc-dauh dongh mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv liuz orqc, mbuo gorngv taux sou gorngv nyei jauv se hnangv haaix. Da'yietv norm hoc-dauh se yiem da'yietv zaang dongh mbuo gorngv taux Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc. Weic naaiv yiem da'yietv zaang duqv porv mengh bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu, dongh benx njang-laangc haic nyei Ziouv Giduc. Weic naaiv yiem da'yietv yiemc naaiv buonv sou nyei mbuox se hnangv haaix. Liuz laauc yaangh caux hinc yaangh nyei sic, yiem da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Aengx yiem da'faam yiemc duqv gorngv taux doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'faam yiemc mbuox mbuo taux maaih orn-lorqc nyei mienh se doqc naaiv buonv sou. Da'yietv zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc gorngv taux Yo^han fiev nyei fienx bun siec norm jiu-baang nyei waac. Liuz aengx jiex mingh yiem da'juov yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'yietv zaang da'juov yiemc mingh taux 18 yiemc, mbuo gorngv taux Giduc zoux ziangh jienv wuov dauh daic mingh mv baac ih zanc ninh aengx nangh daaih yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Ninh nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Naaiv se Ziouv Giduc, dongh maaih njang-laangc nyei Giduc. Yiem 19 yiemc, da'yietv zaang 19 yiemc gorngv taux bun nqoi benx buatc jiex nyei caux ih zanc buatc nyei caux nqa'haav hingv oix buatc nyei sic. Weic naaiv mbuo buatc taux hnangv jangx benx forv-zeih bun taux mbuo bieqc hnyouv taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou yiem 19 yiemc, dongh bun Yo^han duqv buatc jiex nyei, aengx caux ih zanc buatc nyei se gorngv taux jiu-baang. Liuz aengx taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, benx buo douc yiem Laauc Yaangh Sou da'yietv 19 yiemc. Yiem 20 yiemc, da'yietv zaang 20 yiemc mbuo gorngv taux porv mengh taux siec norm hleix caux siec norm don dang nyei jiem-jaax. Naaiv se yietc norm, da'yietv norm hoc-dauh dongh Ziouv Yesu njang-laangc nyei Giduc. Aengx jiex mingh yiem da'nyeic norm hoc-dauh dongh fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. yiem da'nyeic zaang taux da'faam zaang. Naaiv da'eix zaang mbuo buatc taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Jiex daaih dongh mbuo duqv caux jienv lomh nzoih hoqc daaih, yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc, benx fiev mingh bun E^fe^so Zingh jiu-baang nyei fienx. Yiem da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc, se fiev bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fienx. Yiem da'nyeic zaang 12 mingh taux 17 yiemc, se fiev bun Be^gaa^mam jiu-baang nyei fienx. Liuz yiem da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc, se fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx. Naaiv se yiem da'nyeic zaang. Ziangx da'nyeic zaang bieqc mingh taux da'faam zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, se fiev bun Saaditc jiu-baang nyei fienx. Bieqc taux da'faam zaang da'cietv yiemc mingh taux 13 yiemc, naaic se fiev bun Fi^laa^ndie^fie jiu-baang nyei fienx. Setv mueiz nqa'haav laai da'faam zaang 14 mingh taux 22, se gorngv taux fiev bun Lau^ndi^sie jiu-baang nyei fienx. Weic naaiv da'nyeic norm hoc-dauh fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx se maaih E^fe^so, Saa^me^naa, Be^gaa^mam, Ti^yaa^ti^laa, Saaditc, Fi^laa^ndie^fie caux setv mueiz Lau^ndi^sie. Aengx jiex mingh taux da'faam norm hoc-dauh, se yiem da'feix zaang mingh taux 22 zaang, gorngv taux Giduc nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic. Da'yietv taux da'hmz zaang duqv fiev gorngv taux tin-dorngh nyei sic. Yiem tin-dorngh nyei sic maaih haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se gorngv taux Ziouv zipv jiu-baang mingh yiem tin-dorngh. Weic naaiv yiem naaiv norm hoc-dauh, yiem da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam gorngv taux Tin-Hungh nyei weic. Yiem da'feix zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc gorngv taux 24 dauh mienh gox. Yiem da'feix zaang da'luoqc mingh taux 11 yiemc gorngv taux biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Jiex mingh taux da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc, se gorngv taux sou njunc maaih siec norm yienx nqaapv jienv. Da'hmz zaang da'hmz yiemc mingh taux da'ziepc yiemc gorngv taux Giduc, Yu^ndaa Fingx nyei sienh, se ba'gi yungh dorn. Da'hmz zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc se gorngv taux cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex ceng Ziouv. Yiem da'hmz zaang 13 mingh 14 yiemc gorngv taux maanc muotc nyei ga'naaiv lomh nzoih ceng Ziouv. Youh jiex mingh taux da'luoqc zaang mingh taux 18 zaang, se gorngv taux lungh ndiev buangh domh kouv domh naanc nyei jauv. Lungh ndiev oix zuqc buangh domh kouv domh naanc nyei jauv. Yiem da'luoqc zaang mingh taux da'betv zaang, se gorngv taux maeqv sou njunc nyei yienx. Yiem maeqv sou njunc nyei yienx, maeqv da'yietv norm yienx se gemh maaz baeqc wuov dauh. Yiem da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Da'luoqc zaang da'faam mingh taux da'feix se gorngv taux maeqv da'nyeic wuov norm yienx se gemh maaz-siqv wuov dauh. Da'luoqc zaang da'hmz mingh taux da'luoqc yiemc se gorngv taux maeqv da'faam wuov norm yienx, gemh maaz-jieqv wuov dauh. Liuz yiem da'luoqc zaang da'cietv yiemc mingh taux da'betv yiemc se gorngv taux maeqv da'feix wuov norm yienx se gemh maaz-setv maengx lunx wuov dauh. Jiex mingh yiem da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc se gorngv taux maeqv da'hmz wuov norm yienx. Liuz, maaih mienh nyei wuonh se dongh weic zunc Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Zunh Tin-Hungh nyei doz ziepc zuoqv nyei zuqc daix daic wuov deix nyei wuonh. Jiex mingh yiem da'luoqc zaang 12 mingh taux 17 yiemc, gorngv taux maeqv da'luoqc wuov norm yienx. Maeqv da'luoqc wuov norm yienx se gorngv Tin-Hungh nouz zuiz nyei domh hnoi taux, jiez gorn nqa'haav douc nyei domh kouv naanc. Bieqc taux da'cietv wuov zaang se dongh tipv bieqc nyei jauv. Yiem da'cietv zaang maaih buo nyungc tipv bieqc. Tipv bieqc da'luoqc caux da'cietv norm yienx mbu'ndongx nyei gorn-baengx, se yiem da'cietv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Da'nyeic duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh nyei soux mouc yiem da'cietv zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc. Liuz da'faam yiem fingx-fingx daaih nyei mienh, yiem da'cietv zaang da'juov yiemc mingh taux 17 yiemc. Liuz setv mueiz da'betv zaang maeqv da'cietv wuov norm yienx, fin-mienh jiez gorn biomv nzatc. Da'cietv norm yienx maeqv jiez gorn biomv nzatc da'yietv norm nzatc. Liuz biomv siec norm nzatc se yiem 8 zaang 23 yiemc mingh taux 11 zaang 19 yiemc. Biomv siec norm nzatc nyei yiem 8 zaang 2 mingh taux 6 gorngv taux fin-mienh bouh jienv jiem-hungh louh daaih souv jienv buov hung dieh. 8 zaang 7 yiemc benx biomv da'yietv norm nzatc, ndiangx buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc. Liuz yiem 8 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc benx hnangv biomv da'nyeic norm nzatc, koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv benx nziaamv. Jiex mingh yiem 8 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc se benx biomv da'faam norm nzatc, wuom buo gouv nyei yietc gouv ziouc im mi'aqv. Aengx jiex mingh taux 8 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc se benx dongh biomv da'feix norm nzatc. Biomv da'feix norm nzatc wuov zanc mba'hnoi, hleix caux hlaax buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Jiex mingh yiem 9 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc. 9 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc se gorngv taux biomv da'hmz norm nzatc. Biomv da'hmz norm nzatc hleix yiem wuov lungh ndortv njiec ndau, jomc nyeic duqv zipv qaqv hoic mienh hnangv 12 ndaangh nyei qaqv nor. Jiex mingh taux yiem 9 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc se gorngv taux biomv da'luoqc norm nzatc. Biomv da'luoqc norm nzatc wuov zanc bungx nqoi yiem domh Yu^fe^ditv Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh. Aengx bieqc taux 10 zaang, Laauc Yaangh Sou 10 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 11 zaang 14 yiemc. Yiem naaic se gorngv taux tipv jienv biomv da'luoqc caux da'yietv norm nzatc, biomv da'luoqc caux da'cietv norm nzatc. Yiem naaic 10 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc gorngv taux fin-mienh nanv jienv sou-njunc dorn. 10 zaang 8 mingh taux 11 yiemc gorngv taux Yo^han zorqv sou-njunc dorn daaih nyanc. Yiem 11 zaang 1 mingh taux 2 yiemc gorngv taux ganh fingx Janx nyei hnoi-nyieqc taux. Yiem 11 zaang 3 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv taux i dauh zorng-zengx mienh. Jiex mingh taux 11 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc se gorngv taux da'cietv caux da'nyeic nyungc kouv naanc. Naaic se ndau dongz. Liuz aengx jiex mingh taux 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc se benx hnangv biomv da'cietv norm nzatc. Biomv da'cietv norm nzatc se domh kouv naanc jiex liuz, yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Ziangx 11 zaang bieqc taux 12, 13 zaang. 12 taux 13 zaang Laauc Yaangh Sou nor gorngv taux buangh zuqc domh kouv naanc nyei jauv. Buangh zuqc domh kouv naanc nyei jauv maaih siec dauh ga'naaiv. Weic naaiv yiem 12 zaang taux 13 zaang maaih siec dauh ga'naaiv. Yiem 12 zaang 1 mingh taux 2 se gorngv taux m'sieqv dorn se I^saa^laa^en. 12 zaang 3 mingh taux 4 yiemc gorngv taux domh jiu-hungh siqv se Saadaan. 12 zaang 5 yiemc mingh taux 6 yiemc gorngv taux m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn. Naaiv se ziangv Ziouv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. 12 zaang 7 yiemc mingh taux 12 yiemc se gorngv taux Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Jiex mingh taux 12 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc se gorngv taux jiu-hungh hoic yungz gu'nguaaz wuov dauh m'sieqv dorn. Liuz 12 zaang 17 yiemc se gorngv taux zengc njiec wuov deix I^saa^laa^en Mienh. 13 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Yiem naaic mbuo buatc taux i dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih. Gorngv taux i dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih yiem 13 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Aengx mangc muonc njiec deix yiem 13 zaang 1, 2 yiemc se gorngv taux hieh ga'naaiv mv baac benx porv mengh nyei waac. 3 yiemc se gorngv taux hieh ga'naaiv buatc hnangv zuqc jiex siang haih daic nyei. Bieqc taux 13 zaang 4, 5 yiemc, gorngv taux hieh ga'naaiv wuov diuh jiu-hungh jiu ninh nyei lingc bun naaic dauh hieh ga'naaiv. Yiem 6 yiemc mingh taux 8 yiemc, yiem 13 zaang 6 mingh taux 8, mbuo buatc taux hieh ga'naaiv ziouc nqoi nzuih gorngv doqc ki Tin-Hungh. 13 zaang 9 mingh taux 10, hieh ga'naaiv haaix dauh maengc daaix zuqc zorqv wuonx loh. Gorngv taux haaix dauh nyei maengc daaix zuqc zorqv wuonx loh. Yiem mingh taux 13 zaang 11 mingh taux 18 yiemc, mbuo buatc taux hieh ga'naaiv yiem ndau-ndiev cuotv daaih zoux hlo nyei mienh. Yiem 11 yiemc, 13 zaang 11 yiemc, benx porv mengh taux hieh ga'naaiv nyei jauv. 13 zaang 12 mingh taux 14 yiemc, hieh ga'naaiv duqv zipv lingc. 13 zaang 15 mingh taux 17, hieh ga'naaiv longc naaiv deix jangx-hoc nduov lungh ndiev mienh. Yiem 13 zaang 18 yiemc gorngv taux hieh ga'naaiv nyei mbuox wuov deix nzangc. Naaiv yietc zungv se benx qorng dongh mbuo zutv zunv daaih mangc. Ih daaih mbuo manc-manc mangc muonc jienv mingh. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang. Da'luoqc zaang nyei hoc-dauh se maeqv sou njunc nyei yienx. Yiem da'luoqc zaang bun nqoi benx buo douc. Nqa'haav douc se jiez gorn yiem biei zaang, se gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Yo^han duqv zipv mingh tin-dorngh, ninh ganh duqv buatc yiem tin-dorngh cuotv daaih nyei nyungc-nyungc sic. Mv baac mbuo maiv duqv buatc jiu-baang, weic zuqc jiu-baang naaiv norm mbuox se longc yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Mbuo duqv buatc 24 dauh mienh gox. Ninh mbuo se div Giduc mienh yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaic douc mingh maiv gorngv taux jiu-baang aqv. Yiem Laauc Yaangh Sou se maaih yietv maaih nyeic nyei mbaih jienv mingh. Bide duqv gorngv jienv yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang 20 yiemc gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Eix leiz se haaix zanc porv mengh oix zuqc zaah mangc caux ganh douc caux jienv. Bieqc taux da'luoqc zaang maaih ziex dauh la'kuqv mingh gorngv Yo^han duqv hnangv haaix nor bun nqoi naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Yiem Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 19 yiemc, Yo^han fiev jienv gorngv, da'yietv, meih oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei, se Giduc duqv zipv domh njang-laangc mi'aqv. Ninh zoux domh sai mienh, yaac zoux njang ziux naaiv norm baamh gen. Da'nyeic, caux ih zanc buatc nyei wuov deix sienx norm jiu-baang se div yiem naaiv norm baamh gen nyei jiu-baang. Yiem jiex Pen^te^kortv Zipv nyei hnoi mingh taux Giduc aengx nzuonx daaih da'nyeic wuov nzunc, se yiem naaiv norm baamh gen nyei jiu-baang. Da'faam caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, se yiem da'feix zaang mingh se maiv gorngv taux yiem baamh gen nyei sic aqv. Yo^han gorngv naaiv deix sic jiex liuz, Yo^han aengx gorngv caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Yiem da'feix taux da'hmz zaang gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Da'yietv nyungc dongh mbuo buatc se yiem wuov tin-dorngh maaih norm hungh weic, aengx maaih dauh zueiz jienv weic. Ninh se Yu^ndaa Fingx nyei sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, se Ziouv Yesu Giduc, dongh zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Zuov Tin-Hungh bun ninh nyei win-wangv njiec ninh nyei ndo wuov zaux-ndiev zoux lorngx zaux nyei dorngx. Ninh yaac zoux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux ninh daaih tengx njoux lungh ndiev mienh. Ninh maaih leiz yaac puix duqv maeqv nqoi sou-njunc nyei yienx. Meih hiuv nyei fai? Kungx Ziouv nduqc dauh hnangv maaih leiz siemv lungh ndiev mienh. Se maiv zeiz ninh zoux dauh baamh mienh hnangv, mv baac weic zuqc ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yiem da'feix zaang duqv gorngv taux Ziouv Yesu puix duqv maanc mienh ceng yaac taaih ninh, weic zuqc ninh zeix cuotv maanc muotc yaac gunv jienv maanc muotc. Da'hmz zaang gorngv taux Ziouv Yesu puix duqv ceng yaac taaih, weic zuqc ninh longc ganh nyei nziaamv maaiz mienh, se maaiz yiem maanc fingx, maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, maanc guoqv daaih nyei mienh weic daaih bun Tin-Hungh. Maeqv sou-njunc nyei yienx. Taux da'luoqc zaang naaiv deix sic aengx suiv njiec taux naaiv norm baamh gen. Maaih joux naaic nyei waac se jiu-baang duqv zipv mingh liuz nqa'haav cuotv haaix nyungc sic. Maaih domh kouv naanc, naaiv se benx da'luoqc zaang mingh taux 18 zaang. Maaih domh kouv naanc benx da'luoqc taux 18 zaang nyei hoc-dauh. Yiem da'luoqc mingh taux da'betv, lengc jeiv gorngv taux maeqv sou-njunc nyei yienx. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm wuov zanc, maaih biei dauh geh jienv maaz cuotv daaih. Yiem naaiv deix ziangh hoc maaih deix oix weic sienx fim zuqc daix daic. Ziouv nouz zuiz nyei hnoi oix daaih taux ei jienv yietc nyeic hnangv naaiv. Maeqv da'yietv norm yienx liuz, aengx maaih siec dauh fin-mienh nanv jienv wuov deix siec norm nzatc mbenc ziangx biomv. Se gorngv mbuo mangc yiem Laauc Yaangh da'8 zaang da'2 mingh taux 11 zaang 19 yiemc, biomv siec norm nzatc liuz, aengx maaih siec dauh gamh nziex nyei ga'naaiv yiem Laauc Yaangh 12 zaang taux 13 zaang. I dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih liuz, aengx taux Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh. Mangc Laauc Yaangh 15 zaang taux 16 zaang. Maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mangc yiem 17 mingh taux 18. Nqa'haav Giduc ziouc oix nzuonx daaih. Gengh peix fuc haic siemv zuiz daauh nzunc caux nqa'haav nzunc se gorngv taux Mbaa^mbi^lon Zingh. Yiem Aa^mben Fanh Taapv, Mbaa^mbi^lon Zingh nyei eix leiz se gapv zunv daaih doix-dekc Tin-Hungh, benx da'yietv nzunc. Se gorngv mbuo mangc Tin Deic Douh 11 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc, yaac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh doix-dekc nqa'haav laai wuov nzunc. Maiv gunv yiem sienx nyei jauv caux gunv guoqv zaangc nyei jauv, mangc Laauc Yaangh 17 mingh taux 18 zaang. Naaiv deix sic oix benx baamh gen nyei setv mueiz. Longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc jangx jienv nyei se, Ziouv Yesu Giduc se dongh puix duqv koi wuov njunc sou. Yiem naaiv buonv sou jiez gorn waac duqv fiev jienv gorngv Yesu Giduc laauc yaangh nyei sic. Ninh maiv zeiz yiem jienv naaiv norm baamh gen weic zuqc jiu-baang duqv zipv mingh mi'aqv. Ninh yaac maiv zeiz zoux domh sai mienh tengx mbuo jouh Zaangc Diex. Ih zanc ninh ei jienv Zaangc Diex nyei za'eix zoux ziangx mi'aqv. Weic naaiv ninh maaih leiz koi wuov njunc sou. Wuov zanc wuov norm yienx zuqc maeqv nqoi, naaiv norm baamh gen ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Domh kouv naanc nyei jauv se yiem wuov tin-dorngh jiez gorn. Ziouv Yesu Giduc gunv jienv maanc muotc. Weic naaiv yiem Singx Nzung Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv, Meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-morh huv muonc nzengc nor. Maaih ziex dauh mienh gorngv ninh mbuo maiv oix hnangv naaic buangh. Meih hnamv daaih maaih ganh nyungc za'eix nyei fai? Giduc aengx nzuonx daaih wuov zanc naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix ei jienv naaiv cuotv zeiz nyei fai? Naaiv deix sic mbuo haih duqv buatc yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, se Giduc oix daaih siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Giduc mienh maiv zuqc buangh naaiv deix siemv zuiz nyei ziangh hoc. Mv baac maiv zeiz gorngv ninh mbuo benx kuv mienh. Ninh mbuo corc se benx zuiz-mienh, mv baac ninh mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Maiv zipv Tin-Hungh yaac maiv sienx wuov deix ninh mbuo zungv oix zuqc buangh domh kouv naanc aqv. Weic naaiv yie hnamv daaih, dienx taaih nyei gong se bun kuv fienx duqv zunh cuotv mingh taux gormx lungh ndiev. Singx Lingh ganh zoux gong yiem muangx kuv fienx nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic maiv zuqc buangh domh kouv naanc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv meih maiv oix buangh domh kouv naanc. Yiem da'4 mingh taux da'5 zaang mbenc ziangx dongh oix cuotv daaih nyei sic se naaiv norm lungh ndiev zuqc siemv. Yiem da'4 zaang duqv gorngv taux zuiz weic wuov dauh Tin-Hungh. Yiem da'5 zaang gorngv taux Ziouv Yesu caux wuov buonv sou-njunc. Maaih nyungc baav dongh tengx mbuo gauh mengh baeqc taux buangh domh kouv naanc nyei jauv. Da'yietv, Singx Lingh maiv gunv jienv yiem naaic nyei jauv. Eix leiz se ninh maiv yiem naaiv norm baamh gen fai? Maiv zeiz, ninh corc yiem jienv nyei. Ninh yiem jienv naaiv norm lungh ndiev ndaangc jiex Pen^te^kortv Zipv wuov hnoi. Mv baac yiem jiex Pen^te^kortv Zipv wuov hnoi ninh bun Singx Lingh njiec daaih. Ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh yiem buangv hnyouv Giduc mienh duqv zipv mingh, mv baac maiv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv yiem naaiv norm baamh gen aqv. Ninh corc yiem jienv nyei, mv baac ninh sueih mienh zoux waaic sic. Fai aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, yiem wuov deix mienh fai yiem wuov deix ziangh hoc baamh mienh caux Saadaan sueih eix zoux aqv. Da'nyeic nyungc, zien Giduc mienh duqv zipv mingh se dongh zoux nzauv caux njang yiem naaiv baamh gen wuov deix. Maiv gunv gorngv ih zanc nyei ziangh hoc jiu-baang maiv nangc maaih qaqv, mv baac corc haih zoux duqv nyei. Cuotv liuz maiv yiem aqv nor, ziouc maiv haih zoux aqv. Da'faam, Saadaan hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh hoc zengc zoqc haic aqv. Ninh ziouc gaanv lorz qangx zoux ninh nyei gong. Da'feix nyungc, zoux waaic sic nyei mienh ziouc sueih ganh nyei hnyouv zoux waaic. Fai aengx hnangv naaiv nor gorngv, Giduc nyei win-wangv oix gunv baamh mienh yiem naaiv deix nangv-nangv nyei ziangh hoc. Da'hmz, Tin-Hungh ganh oix siemv naaiv norm lungh ndiev. Yiem 17 wuov yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nouz haic zuiz nyei domh hnoi taux aqv. Haaix dauh haih diev duqv? Yie hnamv daaih naaiv domh kouv naanc maiv zeiz liemh zeih daaih taux hnangv domh nziaaux jieqv buonc nor, weic zuqc Laauc Yaangh Sou duqv fiev jienv maaih yietv maaih nyeic nyei. Hnangv haaix nor maeqv? Yietc norm yietc norm yienx. Yiem da'feix zaang mingh taux 20 zaang, gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic. Yiem mbuo nyei naaiv gitv lungh ndiev maiv gaengh taux maeqv yienx, biomv nzatc fai nouz zuiz nyei bunh. Mv baac yie sienx gorngv wuov deix ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv dongh taux wuov deix siec norm jiu-baang se haih gorngv benx jiex daaih nyei jauv-louc duqv nyei. Mv baac jiex mingh ganh douc nor, maiv haih gorngv naaic se benx jiex daaih nyei jauv-louc aqv. Maeqv daauh norm yienx, geh maah-baeqc wuov dauh. Ih zanc mbuo jiez gorn mangc Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'yietv, da'nyeic yiemc. Maeqv daauh norm yienx geh maah-baeqc wuov dauh. Ziouv Yesu Giduc zipv wuov njunc sou, aengx maeqv nqoi da'yietv norm yienx. Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm wuov zanc, ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv maaih dauh heuc qiex hlo nyei hnangv mba'ong mbui nor gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc maaih dauh maah-baeqc. Geh maaz wuov dauh nanv jienv juang-zinx yaac duqv zipv norm ceix bun ninh nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex, aengx oix hingh jiex. Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx, yietc norm yietc norm nyei maeqv. Ninh gunv nzengc nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh caux maaih mengh nyei ga'naaiv oix zuqc ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux. Ninh gorngv, Daaih maah! Wuov deix biei dauh geh maaz ziouc geh maaz cuotv mingh. Yiem naaiv norm dorngx aengx gorngv nzunc, Yie mangc buatc yaac haiz. Maaih deix ndongc haaix yaac oix porv mengh wuov deix geh maaz nyei mienh yietc nyungc yietc nyungc setv maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih deix hnamv daaih se Giduc ninh mbuo longc Singx Nzung 45 caux Laauc Yaangh 19 zoux zorng-zengx. Mv baac maaih deix porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv eix leiz se Giduc nyei win-wangv, dongh zoux jaav douc waac mienh wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, norm-norm guoqv maanc nyungc fingx zungv maaih la'nyauv nyei sic. Guoqv zaangc yaac maiv longc leiz, hungh jaa yaac maiv haih hatc duqv baeqc fingx njiec. Naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih bun cing ndongc haaix zungv oix maaih dauh daaih gunv naaiv norm lungh ndiev. Zoux Giduc nyei win-wangv wuov deix se maiv zeiz mengh mengh nyei buatc gorngv benx zoux waaic nyei mienh. Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh, se maiv zeiz hnangv maaih jorng fai zaux, maaih njuov, mv baac haih benx maaih yuoqc fei fangx nyei yietc dauh m'jangc dorn. Baamh mienh ziouc oix ginv ninh, ceng taaih ninh, mv baac haaix zanc ninh duqv hatc maaz gunv mienh nor, lungh ndiev mienh zuqc buangh zuqc kouv aqv. Naaiv se maiv zeiz kungx zunh doz mienh hnamv nyei jauv hnangv. Maaih ziex yiemc gong nyei mienh yaac fih hnangv nyei gorngv. Maaih dauh domh fin-saeng mbuox heuc J. Tonby. Ninh se zoux bieiv yiem hoqc taux ganh norm guoqv nyei domh horqc. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, hoqc technology orqc, technology zoux bun lungh ndiev mienh buangh zuqc nzauh kouv, weic zuqc hoqc siou nyei nyei kor, hoqc siou nyei se technology, haih tengx mienh zoux cuotv ziex nyungc longc mborqv domh jaax nyei jaa-sic. Lungh ndiev mienh yaac bangc naaiv deix hoqc siou nyei fai technology zoux saeng-eix nyei jauv. Haaix dauh haih bun lungh ndiev mienh duqv taaih-baengh, yaac horpc fim dongh eix duqv nor, wuov dauh zungv oix zuqc mienh taaih aqv. Naaic se Giduc nyei win-wangv longc nyei za'eix nduov mienh aqv. Yie hnamv daaih se gorngv haaix dauh haih hnangv naaiv nor zoux duqv nor, lungh ndiev mienh zungv maiv hnamv taux gorngv ninh yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc daaih, weic zuqc lungh ndiev mienh oix duqv taaih baengh nyei yiem. Mbuo longc zinh nyaanh camv haic weic oix duqv naaiv deix jauv. G.K. Chesterton gorngv taux yiem ninh wuov gitv lungh ndiev hnangv naaiv: Maaih yietc nyungc maiv da'goih nyei se yiem naaiv gitv lungh ndiev maiv maaih zoux doqc hoic mienh nyei jauv, mv baac yaac maiv duqv taaih baengh nyei yiem. Maaih mienh caux ziex norm gorn bun nyaanh cuotv mingh weic duqv taaih baengh, mv baac lungh ndiev kungx waaic jienv njiec hnangv. Giduc nyei win-wangv daaih wuov zanc ninh kungx gorngv taux taaih baengh nyei jauv. Lungh ndiev mienh ziouc laaix duqv za'gengh hnangv naaic aqv. Laaix duqv maaih taaih baengh mv baac gengh zien nor, lungh ndiev zungv oix zuqc buangh domh kouv naanc aqv. Geh maah-baeqc wuov dauh se maiv zeiz Giduc, weic zuqc Giduc se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn souv jienv hungh weic mbu'ndongx. Ninh se Yu^ndaa Fingx nyei sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ninh gunv jienv yiem tin-dorngh nyei sic. Weic naaiv yiem 19 zaang lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc mengh mengh nyei. Mv baac yiem naaiv yiemc se maiv hiuv dingc gorngv se haaix dauh. Naaiv bun cing gorngv maiv zeiz Giduc, mv baac se benx jaav Giduc hnangv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, mbuo dingh mbuo naaiv ndaangc orqc. Ndaangc dingh oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Dingc hnoi mbuo aengx maaih maanc porv mengh bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx benx fin-saeng njaaux yie mbuo, dongh yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv muangx liuz nyei, maaih haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, tov Singx Lingh ganh tengx yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.